Vamos a escuchar. Así suena una rótula dañada. Imagínensela ya en el camino que ustedes van. Ahorita le estoy apretando bien aquí para amacizarme bien, escuchen. Si algún día ustedes tienen algún ruido, revisen sus rótulas. Amigas y amigos, ¿cómo están? El día de hoy tenemos una Chevrolet Colorado, es año 2015. Esta camioneta es 4x2. Al empezar el video, metimos el gato para levantar un poco la horquilla y hacer presión pues en sí al resorte para poder comprobar nuestra rótula cómo estaba el estado. Porque si ustedes revisan esta rótula con el carro así, es decir, que le metan el gato a medias, miren, estoy ahí haciendo el movimiento tal cual como lo hice y pues no, miren, no se mueve. Entonces aquí en estos vehículos en veces así necesitamos probar las rótulas de esta forma, porque si no, de otra forma pues nos va a mentir y vamos a pensar que esas rótulas están buenas. Dicho eso, pues el video del día de hoy va a tratar de eso. Cómo cambiar las rótulas en una Chevrolet Colorado 2015. Igual voy a buscar la forma, a ver si las podemos meter sin la herramienta. Vamos a tratar de hacer un video. Supongamos que alguien se queda tirado por ahí por la carretera y que no tenga la prensa, o incluso en su taller, en su casa, no tienen la prensa para las rótulas. Para sacarla es bien fácil. No importa que se golpee, el problema va a ser para instalarla. Voy a empezar aflojando la tuerca de la rótula. Y lo tengo quitado, pero igual le voy a poner ahí la tuerca que agarre unas 2 o 3 roscas. Igual aflojamos la terminal. Yo tengo este kit de Urrea, pues es corrientito se pudiera decir, porque hay unos de marcas muy buenas. Tenemos 5 extractores en total. Vamos a ver si uno de ellos nos sirve. Vamos a empezar con este a ver. Y pues es demasiado pequeño. Tengo estos dos y pues ninguno de estos pues me sirve. Este quedaré de tiro pues en lo más alto y se saldría incluso hasta la rosca. Este es demasiado pequeño. Este pues igual, demasiado pequeño. Este vendría siendo pues el único que tengo que tal vez me sirviera. Y les digo que tal vez porque quién sabe, ¿verdad? Como tenemos el disco y esta lámina pues alcanza a estorbar bastante, pero vamos a darle un poco. Miren, en eso solté la pistola y sentí que aflojó. Voy a batallar un poco para sacar la terminal. Hagan de cuenta que aquí en la suspensión le pusieron un aumento como de 1 pulgada. Y eso hace que toda nuestra suspensión esté pues siempre bien estirada. Entonces voy a meter ahorita poquito el gato, voy a levantar para poder sacar la terminal. Debido a que el aumento del resorte le pusieron, pues hagan de cuenta que ya lo tengo aquí en la torre calzada. Miren, el gato ya está, se podría decir que prácticamente como en el aire, pues no alcanza a salir. Vamos a tener que emplear vamos a hacerlo diferente. Entonces lo volví a levantar.
De los dos lados vamos a hacer lo mismo. Ahorita ya tengo quitado del otro lado también pues su tornillo estabilizador. Voy a ver si lo puedo quitar porque en veces están bien agarrotados. Vamos a aflojar los del caliper. Los quitamos por completo. Antes de quitarlo por completo, voy a abrir un poco con el desarmador, porque la ceja del disco en veces lo que hace es de que pues no nos deja que salga la balata. Lo otro, ya tengo un alambre, a ver si se alcanza a ver, ahí miren, para sostener nuestro caliper. Ahora sí lo quitamos. Me traigo el alambre. Y a ustedes le ponen lo que ustedes gusten. Pero yo le voy a usar este pedazo de alambre recocido. Perfecto. Aquí me quedó grande. Voy a mocharle este pedazo para que no me esté estorbando. Listo, aquí tenemos ya el caliper. Ahora voy a quitar este tornillo. Viene siendo del cable del sensor ABS. Con un dado tórex vamos a aflojar el tornillo. Le hacemos un poco de movimiento y listo, ya lo tenemos. Ahora vamos a aflojar la tuerca de la rótula. Muy bien, ahí está quitada por completo. Creo que la vamos a poner así. A ver, no, la voy a meter un poco más. Creo que ahí mero. Está casi al ras. Y de todas las herramientas, nuevamente esta fue la única que pues que casi dio, se puede decir que como el ancho. Las otras no, ninguna alcanzó a pues casi a quedarse, como se pudiera decir. Ajá. Ok. Lo que pasa que si le quito la tuerca, y que estoy viendo, ay no, se quebró mi herramienta, compañeros. Vamos a tener que soldarla. Miren. Ay, se floreó por completo. Y esta es bien indispensable. Es que al momento de que entró, la misma tuerca lo que hizo fue que la abrió. Pero bueno, pues unos puntitos de soldadura le pondremos. Ok, ya en este momento no la voy a seguir quitando. Necesito ponerle la torre para poder quitarla por completo. Ok, en este momento y automáticamente ya soltó la terminal. Vamos nuevamente a levantarla para trabajar pues en lo altito. Aquí está el problema, compañeros. Miren, de todos los extractores este es el único que me podría dar. Por acá por dentro no hay espacio para meterle un extractor o algo. Necesitaría tener uno como este, pero pues lógico, más grande. Ya no lo puedo hacer más grande. Forzosamente vamos a tener que darle aquí unos coscorrones. Voy a tratar de darle aquí un golpe contuso. A ver si de un solo golpe lo podemos hacer. Y eso sí, necesitamos un marro grande.
Así que aquí el chalán se va a amacizar y no se vale llorar, ¿eh? ¿Cuántos fueron? 4. ¿4? Bueno, 5, ¿no? Yo conté 3. Ocupamos revisar el video. Y listo, lo sacamos. Vamos a escuchar. Así suena una rótula dañada. Imagínensela ya en el camino que ustedes van. Ahorita le estoy apretando bien aquí para amacizarme bien, escuchen. Si algún día ustedes tienen algún ruido, revisen sus rótulas. Para sacarla, como vieron, nuevamente volví a bajar la camioneta. Ahí está nuestra torre bien amacizada. Aquí está, tiene este espacio libre, pero de aquí de la esquina, pues se puede decir que está agarrada, pues para hacer nuestro trabajo. Trae estos 3 así como resaques, así como que una máquina cuando arman pues estas horquillas, estas rótulas, hagan de cuenta que les hace como que la zapachurra de aquí para que quede así como se puede ver. Ahorita lo único que yo hice fue con el cincel. Le pegué aquí, le pegué aquí y le pegué aquí. Esos 3 de atrás ya no alcancé, pues no hay espacio. Y por error pues no grabé. Pero es bien fácil. Simplemente le puse así el cincel y los doblé. Y como les digo, solamente esos 3. Porque resulta que estos 3 de atrás no alcanzo. No, pues no tengo espacio para poder golpearlo. Para quitar esta rótula puedo usar la prensa, pero si yo intentar usar la prensa, hagan de cuenta que aquí la ceja de esta rótula es más grande, pues es demasiado incluso, pues nomás voy a estar batallando con la herramienta. Así que vamos a tratar de hacerlo a la vieja escuela. Igual nos vamos a traer unos 2 marros de los más grandes que tengamos. Entonces le vamos a dar aquí al mero centro. Ya una vez que está allí, simplemente voy a poner pues para no estar golpeando lo que es la horquilla. Tratar de golpear por la rótula. Y sale requete fácil. Todavía aguanta. Supongamos que ustedes algún día o no tienen la prensa para rótulas. Esto es lo que podrían hacer. Se van a traer la rótula, la nueva. Le quitan el cubrepolvo. Y entre sus tiliches, pues buscan algún rodamiento que dé en la parte esta. Ya sea en la primera o aquí en la segunda. Aquí yo por ejemplo encontré esta que da perfectamente en lo macizo del fierro, y para no dañar aquí pues más o menos encontré así, y todavía sigue sobresaliendo ahí esa otra parte. Entonces aquí ya tengo pues estas 3. Más o menos la movidona sería así. Necesitamos forzosamente, o incluso ¿saben qué? Mucho más fácil. Miren, aquí le quité a mi torre esta piecezona, y así sería, miren, incluso hasta sin tanto relajo. Como aquí está hueco donde entre una sola, y ya por ejemplo si todo lo levantaron con el gato, bajarlo y que nos quedara, aún decir, en esta posición. Miren, un aproximado. Vamos a acomodarle. Ya cuando ustedes hayan bajado, ajá, se cayó al momento exacto. Cuando hayan bajado el gato, y ahí viene lo bueno otra vez, para que pudiera entrar van a tener que estarle aquí así golpeando
y esos mismos golpes van a hacer que le meta como aquí resonancia y pues la rótula va a entrar. Eso sería si no tuvieran la herramienta o se quedaran tirados, pues es lo que pudieran hacer. Nosotros lo vamos a meter con la prensa, pues para no estar golpeando la horquilla. En veces en algunos videos me preguntan, oye Sergio, tu prensa para rótulas, ¿qué medida tiene? Pues pienso yo que es la medida normal. Y el kit que yo tengo pues vendría siendo el 7249 de OTC. Porque por ahí una vez compré uno pues chinito pues, ¿verdad? Y en hambre se dobló. Hagan de cuenta que aquí lo que es el arco pues como que se fue abriendo. Por ahí la tengo todavía de recuerdo. Y trae exactamente lo mismo que esta. Trae estos 2 platos y estos 3. Es todo lo que trae. Hay unas que vienen más completas, pues yo, como les digo, yo es la que tengo. Igual, lo mismo. Así la vamos a poner. Voy a usar este que vendría siendo el más pequeño. De la otra parte para que atraviese, pues este plato. Ahorita lo que quiero es que apunte un poco. Le voy a poner este así. Y nos traemos la prensa y la empezamos a apretar. Ahí va. Le voy a dar una apretadita con la pistola. Ahí lo estaba haciendo con la matraca. Aquí en algunos casos, ¿cómo se pudiera decir? En veces las herramientas quedan como chuecas. Podemos ayudarle dándole unos como golpecitos. Ok, al parecer allí entrando poquito. Donde veamos que ya no entra, lo quitamos. A ver. Y es que aquí, sí, aquí ya está pegando lo que vendría siendo la rótula aquí en esta herramienta. Creo que no. Miren, aquí en estos casos, a ver, y aquí también ya pega. Necesito buscar entre mis curiosidades aquí una taza más pequeña. Parece que ya tengo la que vamos a usar, miren. Vamos a ver. Sí, parece que esta va a ser la medida. Parece que va. Antes de quitarla, la herramienta, voy a revisar que haya entrado completamente bien. Pues parece que sí. A ver. Sí, parece que sí. Y ya este tipo de rótula pues viene con un seguro Omega. Nomás revisen que si haya asentado bien. Y si asentó bien, pues ya la hicieron, compañeros. Ahí tenemos la rótula. Ahorita voy a poner un poco de grasa, solamente un poco. Ponemos su cubrepolvo y ya tenemos la rótula. Vamos a armar entonces el mango. Igual como desarmamos, pues forzosamente tenemos que armar. Ok, ahí lo tengo. Está viva. Ok. Ahí lo tengo. Está pesado este mango. Listo, muy bien. A ver, compañeros. Voy a sostener aquí el mango
Le acomodo la torre y mi hijo me va a ayudar a bajarle. Bájale, querido. Bájale, bájale. Ok. Bájale, bájale un poco más. Dale, dale, dale. A ver, ella sí. Yo pienso que hay mer. Ok. De una vez voy a llegar bien la rótula. Y listo. Ya tenemos nuevamente aquí. Vamos a empezar torqueando la rótula inferior a 65 Nm. Hay merengues. Y le vamos a dar de 60 a 75 grados. Miren, viene siendo un cuartito, vendría siendo 90 grados. A ver, voy a marcar aquí el mango. Que me quede, sí, que me quede poquitito antes de la marca que le hice. Vamos a ver si puedo con el puro general. Le voy a pedir ayuda al tubo para alcanzar un poco mejor. Le falta poquitito. Ya saben, si se pasan, así déjenlo, no lo vayan a aflojar. Voy a ver si aquí puedo meter el torque. Sí, creo que sí. Este va a ir a 50 Nm. Pero casi no le puedo dar mucho. Ok. Ahí ya alcancé a darle los 50 Nm. Y a esta le vamos a dar de 90 a 100 grados. 90, pues es un cuartito de vuelta. A ver, aquí sí les voy a marcar los dos. Y estamos hablando que aquí serían 90. Entonces si me paso poquitito, está en el mero, pues en el rango, como se pudiera decir. Hace rato no usé la extensión, pues para poder tener pues un buen, ¿cómo se puede decir? Un buen apriete. Pero ahora, como es con el maneral, podemos usar, pues así como lo estoy haciendo. Ok, ahí ya me pasé poquitito. Ok, listo. Ahí ya tenemos un cuartito de vuelta y un poquito más en el apriete. La terminal va a ir a 35 Nm. Hacemos lo mismo, a ver, esta la voy a pintar aquí así. Y aquí así serían como 90 grados. Y a esta le vamos a dar de 85 a 95 grados. Ok, ya casi tengo los 90. Ok, hay merengues. Y si por alguna razón ustedes también hicieron lo mismo que yo, que hayan quitado sus tornillos estabilizadores, pues hay que volverlos a poner. Estos también se ponen medio difícil, yo creo por lo mismo que trae esas, pues eso en la suspensión, que les digo, esos aumentos también aquí se batalla un poco para instalarlo. Aquí lo otro que pudiera hacer es igual volverlo a bajar. Dejen ver si del otro lado no está estorbando o pegando en nadie. Pues no, simplemente es eso. Que hay demasiada torsión que le está generando aquí. Entonces miren, ya saben, estos están súper fáciles. Estos van a ir a 30 Nm.
Ahorita por lo pronto así los voy a dejar ahorita. Vamos a terminar lo que vendría siendo el caliper. Y pues sí, y ya ahorita lo bajamos y hacemos eso. Lo que vamos a hacer ahorita, pues vamos a poner el sensor del ABS. Estos dos tornillitos, si ustedes gustan, los pueden torquear de 5 a 10 Nm. Estos los voy a apretar yo simplemente a la fuerza del brazómetro. Son tornillos bien pequeñitos, no llevan mucho apriete. Ahí está uno. Y el otro, el que es medida 10, igual, ya que haya llegado, una apretadita, una leve Levi's. Revisemos que no esté torcido y este lo seguimos dejando ahí mientras. Ok, compañeros, pues ahora lo que sigue es aquí el caliper. A ver, déjenlo acomodo aquí, ahorita le mucho ese pedazo de alambre que le sobró. Muy bien. En sí, cambiar esta rótula no tiene nada, pero nada de complicado. A mí se me hizo complicado por ese sencillo motivo de la suspensión, que la alargaron pues un poco más para que creciera la camioneta. Ahora me dispongo a llegar los tornillos. Si ustedes no tienen torquímetro, no se preocupen. Ya saben, a la fuerza del brazómetro. No es que si tú estás empezando vas a decir, ¿y cuánto será lo bueno para la fuerza del brazómetro? El caliper va a ir a 180 Nm. Cuando uno está empezando, hay veces que, por ejemplo, estos tornillos pequeñitos, como el 10, si le damos de más, no, hombre, nos lo llevamos. Es por eso que todos estos videos son para ustedes, para los que están empezando y para todos los demás también. Ok, ahí lo tengo, 180 Nm. Voy a empezar por este de arriba. Aquí me estorba un poquito la... Ok, ahí está. Y el de abajo con un dado más corto. Me lo cambiaron de donde lo tenía. Perfecto. Ahí lo tengo. Y aquí, pues como les voy a comentar, lo que vamos a hacer es, pues igual, nuevamente la torre. Bájale, suavecito. Forzosamente. Ok, dale. Ok, espérame. Ahí viene, ya ahí viene. Ok, bájale un poquito más. Un poco más. Ahí mero. Ahí merengues. Le falta poquitito. Bueno, creo que ya debería de agarrar. A ver. Sí, creo que sí. Ahí ya se siente como que se está poniendo duro. Vamos a poner el torquímetro. 30 Nm. Ya donde sientan que llegó a tope, pues ahí mero va a ser. Listo. 30 Nm. Vuelvo a levantar la camioneta. Todavía me falta terminar el otro lado. Ya por último, compañeros, el torque de la llanta es de 190 Nm. Pero ya eso, ahí se los dejo de tarea. Con esto damos por terminado este sencillo trabajo de cambiar lo que vendría siendo pues la rótula, compañeros, de una Colorado 2015 pues para arriba y tal. No sé si años anteriores, pero pues cuando tengan una Colorado, no sé si la S10 creo que es igual. Si les llega alguna y es parecidona, pues así sería más o menos el proceso. Amigas y amigos, cuídense, nos vemos para la próxima.